Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannscht awwer laut sage. Guten Tag, darf ich hier Platz nehmen? Warum grad do? Was meenen Se? Ja, alla, setzen Sie sich halt do hin. Wunderbar. Wo kummen Se dann her? Ich bin von Leipzig. Von wo? Leipzig. In Sachsen. Ich versteh kee Wort. Egal. Bestellen Sie sich was zum Trinken, was Sie sich gerne wünschen täten tun. Sehr gern. Fräulein, bringen Sie mir bitte en Achtel von der Beerenauslese, ja? Was hoscht bestellt? En Achtel Beerenauslese. Hör mol zu, Wischer. Solang ich mei Bää do unner dem Stammtisch hab, kummt mer kee Achtel uf de Tisch. Wartscht, bis Dorscht hoscht, dann saufscht en Schoppe. Des kannscht awwer laut sage. Wartscht, bis Dorscht hoscht, dann saufscht en Schoppe. So kleine Gläser tut man normalerweise nicht trinken bei uns. Und Süßes schon gar nicht. Und was können Sie mir empfehlen? En Schoppe saure Rieslingschorle. Wie bitte? Einen Schopfen Rieslingschorle, so wie derzeit von mir. Aber das ist ja eine Blumenvase voller Alkohol. In de Palz trinkt mer nur Schoppe, egal ob mer Dorscht hot oder net. Entschuldigung, aber ich trink Wasser, wenn ich durstig bin. Nur Wasser? Mit, ohne allem? Ah, natürlich. Ach Gott, was en Pienser. Am beschte is, mir schicken euch wieder heem und bauen die Mauer wieder uf. Aber dreimal so hoch und en Deckel oben drauf. Also, ich sag's Ihnen, ich geh. So eine Unverschämtheit ist mir noch nicht über den Weg gelaufen. Ja, lieber, geh und lern zum erschten Mal Deutsch, bevor du in Urlaub fahren tust. Kann's net glaawe, bestellt der sich e Achtel Woi, der Beckeranschwimmer. Bruder, die Micke, es gibt schon kranke Leit. Trautelsaale, 12 Achtel, zwee kurze und e Bluder. Mädel, war doch nur en Witz. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is leicht. Des kannscht awwer laut sage.